Este vacuum limpia cualquier superficie de tela. Solo presionas este botón y sale el tanque. En esta parte es donde pones el agua limpia que tiene capacidad para 1 litro. Lo colocas nuevamente hasta escuchar el flip y le agregas la tapita del líquido limpiador que trae. Pones la tapa nuevamente, retiras esta otra que es la que se utiliza para limpiar los conductos una vez terminado y colocas esta otra con forma de cepillo. Para limpiar solo tienes que presionar el botoncito y saldrá el agua limpia, que luego aspiras solo colocándola de forma inclinada como te muestro acá en el video. Yo no tengo formas grandes en la casa, pero decidí mostrarte cómo limpia la del baño. Como ven, quita toda la suciedad y hasta arrastra todas las pelusas que pueda tener. Y así pasó de esto a esto. Te lo voy a dejar por aquí abajito y si tienes cualquier duda déjame saber en los comentarios.